að reikna flatarmál rétthyrnings. Kíkja eins og það. Siggi ætlar að kaupa þakplötur á kofann sig, þakið er 4,2 sinnum 3,8. Reiknaðu flatarmálið á þakinu. Það er rétthyrningur 3,8, 4,2. Flatarmálið er einfaldlega grunnlína sinnum hæð eða 4,2 sinnum 3,8. Breytir enda rosalitlu hvort við setjum á undan. Þetta eru 14,7 fermetrar vegna þess að upphaflegu lengdirnar eru gefnar upp í metrum. Hvað kostar plötnir að kosta 4000 fermetrar? Þetta eru 14 fermetrar. Þá gerum við umfallega 14,7 sinnum 4000. Hér eru við ekkert að reikna út hvort að plötnir ganga eitthvað yfir hvor aðra. Þetta er bara að leggja plötur á það kostar 4000 fermetrin. Og þetta myndi kosta 58.800 krónur. Skrifa eininguna passa það.